Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 4 de Planificador de Bodas No Tengo el Corazón Roto, basados en el libro. Amar en secreto a alguien que ya ha sido tuyo es malo, pero estar enamorado de alguien que está a punto de casarse es peor. ¿Qué le pasa? No lo sé, pero parece que esta vez es algo serio. Le puse caramelo en la nariz y todavía no se movió. Parece que está en coma. Están en ese momento los empleados de la Plaza Huiba se encontraron con que había un gran problema en la oficina, al punto que se tuvo que cerrar la sala de juntas con la gente convocada ahí. La agenda de la reunión era respecto a la condición anormal de Kunanoia, empezando porque era el tipo de persona que trabajaba tanto que nunca se tomaba ni un solo día libre o vacaciones. Solamente lo hacía cuando tenía influenza, y la última vez había sido hace dos años, pero al día siguiente había llegado a trabajar aunque aún estaba en mal estado, y con ojos rojos e hinchados, haciendo que todos se taparan la boca con las manos y abrieran los ojos como platos con incredulidad. No tengo hambre. Era una frase triste que no debería venir de la persona a la que le gustaba comer. Ya sea que estuviera estresado, triste o mentalmente deprimido, podía superar cualquier situación. Además, había dicho que no tomaría tiempo para ir a almorzar y que se quedaría trabajando, sin importar quién le llevara bocadillos para atraerlo. No estaba dispuesto a moverse de ahí. Incluso ya Im tuvo que intervenir y, a pesar de que amaba las cosas saludables, terminó pidiendo pizza para todos en la oficina. Pero Nanuea no quiso ni siquiera probarla y se quedó ahí sentado, recargado en su barbilla mientras continuaba avanzando con su trabajo, porque no comía y no descansaba. Solo trabajaba haciendo que la oficina estuviera sumergida en el silencio, porque no se escuchaba ni siquiera las peleas de dos mejores amigos como era habitual. Aquello hizo que los empleados del lugar decidieran reunirse con Jan In durante el almuerzo. Ya, im, ya hablaste con Pinuea? ¿Qué estás esperando? Invitarlo a cenar. Aún no se va, dijo una chica mientras se sostenía la cabeza. Luego se giró para mirar alrededor. Cada uno de ellos negó con la cabeza, porque todos tienen una duda en su cabeza desde un inicio. ¿Acaso tiene el corazón roto? Es verdad, puede ser que Pinuea tenga el corazón roto. ¿De qué demonios están hablando ustedes? Jan Im dijo mientras los más jóvenes se llevaban la mano a la boca como pidiendo que bajara la voz mirando asustados fuera de la sala de reuniones, mientras seguían murmurando entre ellos. ¿Será posible? Veo a Pinua aquí todos los días, cuando sale solo es para ver a algún cliente y si salimos a algún lado, nunca está con nadie más, comenzó a decir otro de los subordinados. Yan In también suspiró inconscientemente, pero antes de que todos sigan hablando, alguien llamó a la puerta de la sala de conferencias, haciendo que se asustaran y tuvieran que enderezarse después de haber tenido todas sus cabezas juntas hablando en secreto. Cuando la puerta se abrió, todos se sobresaltaron de nuevo. ¿Qué están haciendo? La persona en cuestión intervino. Nada, Pinuea. Las personas dentro de la habitación hicieron un ruido extraño ante el recién llegado mientras Jan i negaba con la cabeza. No en ese momento se giró hacia su amiga. Ya ¿irá al estudio en Sukmupit? O oh, ¿De quién es la sesión de fotos de la preboda a la que vas? Esa pregunta hizo que el otro lado se quedara un poco quieto y sonriera levemente, pero no dijo nada. Solo le dio una sonrisa astuta antes de alejarse por la puerta principal. Pero cuando todos comenzaban a suspirar aliviados, la persona en cuestión apareció de nuevo y dijo, Oh, cuando chismorreen sobre alguien, sean más discretos. Pi, no, dijeron los que estaban presentes, por lo que Noa continuó, No es importante, pero dejen de hablar de mí. No tengo el corazón roto, solo estoy a dieta. Después de eso, Noa se alejó rápidamente. Los demás se miraron y murmuraron suavemente.